Tervetuloa tulemasta Otsipildi vahendusel Pärnusse, Pärnu kunstmuru staadionile, kus mõne minuti pärast on algamas siis viimane Evald Tipneri karikavõistu 1/8 finaali kohtumine kohaliku linnameeskonna ning Tartust külla sõitnud jalgpallikool Tammeka vahel. Tema kas tuleb Tammeka vana üks, ei tule, tuleb sinna palli kaitse, on lahti, seal on kõvasti sabistamist, nüüd toob seal Tamme, toob joone pealt selle palli ära. Veel otse raami ka, aga nüüd tuleb Tammeka omakorda kontrasse ja vasakul äärel nüüd ja Siim Tenno on sinna tasetul. Ja nüüd on ebakõla ka lahti ja palju on lahti ja Teemu lükkab värav alla. Ja on olemas esimene värav, Kristjan Tiirik on see mees, kes avab selle mänguskoori täna siin Pärnus. Ja milline, ütleme, täielik ebakõla praegu Pärnu ja kaitse ei pandki tähele kohe, kes see oli. Ja Kristjan Tamme vahel ja kuidas see pall sealt mängu jäeti. Kristjan Tamme läks väravast välja ta pallin oppima, aga sealt tuli mingi segadus ja Tenno sai selle lükata lihtsalt värava ette, kust ütleme Tiirik. Rünnak jätkub Reio Laabus palliga. Proovi. Tuleb pall sinna äärevahetus Koskor. Koskori vastas on Kristjan Saar. Koskor saab palliga hästi panna. Kaja tuleb. Kristjan Tiirik ja lööb ära 2-0 peaga. Kristjan Tiirik. Täielik praegu kuningas sellel väljakul 15. minutil. Viib Tartu juba kahe väravaga ette. Kristjan Tiirik, kes muu nägu on muidugi naerul ka. Ja nüüd Tartu meestel on põhjust kallistada suurepärane algus. Tartu meeskonnalt 15 minutiga 2-0 ette ja siit ütleme, nüüd on juba Pärnu seis märksa kehvem, kui see oli 0-1 pealt. Et esimene ülemineku mäng Tallinna Kaleviga ees ootamas. Nüüd tuleb suurepärane pall Rasmus Tautsile ja Tauts läheb üks väle väravaiga ka ja aga lükkab selle palli ikkagi üle. Hästi katab kehaga, Lauris mängib tagasi löögi Lauterile. Lauter virutab ka sealt ja ristnurga suunas, aga natukene läks üle ka ja pigem ütleme niimoodi ülemist poolkaitset. Ja sinna ülesse läinud siis Enver Lauter. Ja on, kas on pall väravas? Ja on pall väravas ja see on Taavi Laurits, on see mees, kes lööb ühe tagasi siin esialgu. Ei saanud arugi, kus see pall käis, sellepärast see põrkes seal tirmsaoga välja. Aga Taavi Laurits, ütleme taas kuldne vahetus Marko Leelovilt ja on üks tagasi löödud 64. minutil Taavi Laurits. 6 minutit ja mõned kohtuniku antud lisaminutid, et siin enam nii hea see seis ei ole, aga nüüd Hansonil suurepärane pall siin Lauritsele. Laurits mängib mööda Pehteris ka, aga läheks pall pikaks ja ei saanud Laurits enam. Seal on vahel Reio Laabus. Tšernavski võitleb siin kõvasti. Tutkvel ja tuleb kohtuniku lõpu vile, tundub, et oli 2 minutit siis lisaaega ja Tartu Tammek on võtnud siit sügisest Pärnust 2-1 võidu ja murrab.